É kuma di pessoal, boas horas, nhos ser bem-vindo li nesse canal. Hoje N ta traze-u un novidadi sobri un artista ki sertamenti bo é se fã. Si bo é fã di Suzana Lubrano, bu sta na lugar sertu pa bu kunpanha es novidadi kriolu. Izatamenti, bu sta na novidadi kriolu i anti traze-u notísia sobri Suzana Lubrano ki N sabe ma bu ta kurti, N ta traze-u un minutu. Izatu. Un minutu é tema di Manu Alcina ki sai fresku li onti. Ya, nhos pasa na si kanal na YouTube i nhos odja la ki sta más novidadi pa ben. Joven di talentu ki sa ta pusta na si talentu i ki ta dizeja ki tudu kori dretu pa el nes ramu muzikal. Nhos txeka un txerinhu di un minutu. Txeu palavras ki sa ta falta-m Di tantu prokura kabesa dja maria-m Palavras ki N si nkontra ka sa konsola-m Óras ki N ta fala na bo nha korpu ta arrepia-m. Agora sen dimora nu bai pa novidadi distaki di oji, Suzana Lubrano kaza. Izatamenti, kontisi dia 23 di mes ki pasa i e rizolvi partilha mumentus di es kazamentu ki kontisi na Rotterdam, undi ki e ta vivi dja fazi txeu tenpu. Suzana ta mostra txeu alegri i e uza múzika Tudu Pa Mi pa faze komu trilha sonora di es álbun di fotografia ki e partilha ku fãs. I e ta fla ma inda sta más surpreza ô más kuzas pa ben. Nton, nu odja uns fotus ta pasa i alegria des kriola ki ta alegra-nu tantu na nos múzika. E bom, foi um dia, foi um dia muito bonito, muito especial, muito abençoado. E N ta deseja kel-li pa nhos tudu, pa pa nhos enkontra kel pessoa sertu na nhos vida. Beijos bem grandi. Un sonhu ki vira realidadi, amor di nha sonhu, paixon di nha vida, dja sai di nha sonhu i dja entra na nha vida. Es testu partilhadu pa Suzana Lubrano é parti di un múzika di sel tanbê. I bo ki é fan dja bu sabe kual é, ka simé? Na kumentáriu dizeja felisidadi pa es kazal. Nu ta diskonhese kenha ki é pesoa ki sa ta kaza ku el, ma isu si kalhar ka ta inporta pa nos, né? É so dizeja felisidadi, ki es ta ser felis, ma tanbê pa e ka skese di traze-nu múzika sábi, ka? Purki bo ki é fan sertamenti bu ta krê tene novidadi muzikal di es artista, kes vós inkonfundível, talentu tanbê inkrível, ka? Nton nu ta fika li ta guarda. Txeka la, one love.